Stazione un po' qua perché magari mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda Questa è un po' qua perché mi passi e ti dico si guarda